Психологическай өттүнэн хайалара ордук бэлэмнээх ол кыайыаҕа бу хапсыһыыга. Константин Власов! Синий пассив! Республика хас эмэ төгүллээх чемпиона. Онно да. Биэс төгүл. Утары Егор Пономарев, Россия чемпиона. Онно да. Опыта. Россия чемпионун этэргэ дылы отунан маһынан оҥорбоккун. Власов биэстэ кыайбыт эбит. Сыба. Инньэ дииллэр этэ. Власов республика биэс төгүллээх чемпиона эбит. Онтон аҥарын араһа Чурапчыттан туттуһунна этэ быһыылаах. Оннук. Билигин бу дойдутун аатыттан туттар. Константин Власов. Дойдуттан отой иккитэ бастаата. Тадяс! Пасип! Синий пасип! Астена, Астена. Ага. Иттэ. Да, да, да. да. Это мощная атака.